Pertama kali datang, dia tuh noleh kanan kiri, terus tanpa basa-basi dia tanya ke mbak-mbak resepsionis ini, "Mbak, saya mau cari orang yang cantik, putih, terus yang agamanya Islam ya, Mbak." Nah, kagetlah mbak-mbak resepsionis ini. Dia tuh kayak agak bingung, terus mbak-mbak resepsionis ini jawab, "Mohon maaf Bapak, di sini nih kantor penyaluran tenaga kerja, bukan kantor biro jodoh." Nah, ketika Kang Jemblung nyari barang di gudang, beliau melihat ada 3 lemari kayu tua yang ukurannya besar-besar. Nah, diperkirakan lemari ini sudah lama sekali nggak dipakai. Kondisinya memang masih bagus, tapi setelah diperhatikan, yang bikin aneh itu adalah ada gambar di situ atau ukiran yang ada di pintu lemari itu. Beliau itu bergumam dalam hati, "Kurang ngajar, ngagetin orang tidur aja. Kalau kamu mau nakutin, kamu salah orang kamu." Dia ini ngomong sendiri sama lemari. Karena nggak tahu kenapa, dia merasa ada sesuatu di dalam lemari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat Kembara Sunyi dimanapun teman-teman berada, pada kesempatan kali ini kami akan membagikan kisah yang mungkin teman-teman sudah nunggu, yaitu kisah perjalanan tentang Kang Jemblung. Cerita ini dibagikan oleh Sobat Kembara yang bernama Mas Raga yang asalnya dari Ponorogo. Sebelum kita masuk ke ceritanya, untuk teman-teman yang nonton tayangan ini dan belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe lebih dulu agar channel Kembara Sunyi ini lebih berkembang lagi dan kami lebih bersemangat lagi dalam membuat konten-konten terbaru di Kembara Sunyi. Dan untuk teman-teman yang telah mendukung kami sejauh ini, kami mengucapkan terima kasih banyak. Semoga amal kebaikan teman-teman dibalas kebaikan berlipat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, seperti yang teman-teman lihat di thumbnail, bahwa cerita di episode kali ini adalah cerita tentang Kang Jemblung. Jujur bahwa cerita-cerita dari Kang Jemblung ini cerita yang selalu bikin ngakak, tapi juga ada sedihnya juga dan ada horornya juga. Nah, cerita ini dibagikan oleh Sobat Kembara yang namanya Mas Raga. Jadi ceritanya Mas Raga itu setelah melihat kolom komentar, ternyata banyak sekali yang pengen cerita Kang Jemblung ini dilanjutkan. Dan kebetulan memang pengalaman Kang Jemblung ini terjadi bertahun-tahun untuk nyari uang gaib. Jadi banyak sekali pengalaman beliau yang bisa dibagikan oleh Mas Raga. Mas Raga dan Kang Jemblung ini juga mengucapkan terima kasih kepada Sobat Kembara semua yang sudah meluangkan waktunya untuk berkomentar. Dan kebanyakan komentar dari teman-teman ini yang biasanya cuma komentarnya absen di video, tapi di edisi Kang Jemblung itu komentarnya unik-unik. Dan Mas Raga sendiri ini kadang juga ngakak pas membaca komentar dari teman-teman semua. Banyak yang notice pada narasi cerita di menit-menit tertentu. Dan menurut Mas Raga ini menjadikan kolom komentar itu bisa lebih hidup. Bahkan nggak sedikit dari Sobat Kembara yang juga berkomentar cerita Kang Jemblung ini cocok untuk dijadikan sebuah film karena menurut Sobat Kembara ceritanya unik, seru, dan menghibur. Nah, kalau ini kami juga setuju. Jadi di sini kami juga mengucapkan terima kasih kepada Mas Raga yang setiap kali mengirim ceritanya via email kepada kami tentang cerita Kang Jemblung ini, beliau selalu mendoakan kami semua. Dan mendoakan juga supaya channel Kembara Sunyi ini segera mencapai 1 juta subscriber. Ya, semoga teman-teman semua ikut membantu dan ikut mendoakan kami supaya channel ini bisa menuju ke 1 juta subscriber. Nah, mungkin ada teman-teman Sobat Kembara ini yang belum tahu, jadi Mas Raga ini adalah teman Kang Jemblung. Dan kebetulan karena Kang Jemblung ini nggak tahu caranya untuk mengirim cerita karena keterbatasan usia beliau, jadi Mas Raga
membantu Kang Jemblung untuk menuliskan cerita, mengirimkan ceritanya ke email, ke Kembara Sunyi. Jadi bagi sobat Kembara yang mungkin belum menyimak cerita Kang Jemblung sebelumnya di part 1 dan part 2, link video sudah kami sertakan di kolom deskripsi. Nah, pasti teman-teman sudah banyak yang tahu tentang Kang Jemblung. Beliau ini adalah seorang bapak berusia 60 tahun, perawakannya gendut, dan setiap kali jalan itu, istilahnya ginuk-ginuk. Jadi kayak pelan ginuk-ginuk. Dan seperti cerita di sebelum-sebelumnya, bahwa karakter Kang Jemblung ini memang banyol, atau suka plesetan kata-kata. Nah, selama Mas Raga mengenal Kang Jemblung, beliau ini jarang sekali marah katanya. Kalaupun marah itu ya paling cuma diem. Beliau nggak pernah yang teriak-teriak, apalagi sampai memarahin orang. Kalau ngomong itu ya nadanya datar. Dan memang ekspresi wajah Kang Jemblung ini juga datar. Kalau orang yang belum kenal, baru melihat memang kayak orang yang lagi ngambek. Tapi sebenarnya nggak sama sekali. Beliau itu nggak pernah berbicara dengan nada tinggi, apalagi membentak orang. Beliau juga nggak mau terlalu berpikir ribet, pokoknya orangnya ini slow banget. Nah, perjalanan Kang Jemblung mencari pesugihan atau mencari uang gaib ini berasal dari bisnis sampingan Kang Jemblung bersama teman-teman bisnisnya, yang akhirnya teman bisnisnya itu meninggal dunia dan Kang Jemblung harus menanggung semua hutang atas uang yang dibawa sama temannya itu. Dan sebenarnya di sini Kang Jemblung sama sekali nggak tahu kemana uang yang dibawa oleh temannya itu, tapi karena rasa tanggung jawabnya, beliau berusaha mengembalikan uang itu. Nah, pada saat itu total uang yang harus dikembalikan ini sekitar 500 juta rupiah. Dan meskipun pada waktu itu sudah dicicil, tapi tetap saja belum tuntas. Jadi di sini menyambung dari cerita-cerita sebelumnya, di saat Kang Jemblung selesai ritual di Pantai Malang Selatan, pada saat itu memang ritual Kang Jemblung ini berhasil, tapi mintanya itu tumbal nyawa manusia. Dan karena Kang Jemblung dan adik-adiknya ini nggak setuju dengan adanya tumbal, akhirnya mereka membatalkan perjanjian dengan cara selamatan. Jadi foto dan juga uang 2 lembar yang didapat pada saat ritual itu juga dikembalikan dengan cara dilarung di pantai lokasi ritual itu. Ini sebagai pemutusan atau pembatalan kontrak perjanjian, yang artinya perjanjian itu batal. Nah, karena perjanjiannya ini batal, akhirnya tidak jadi memakan korban. Nah, untuk cerita lengkapnya bisa teman-teman lihat di episode sebelumnya, ritual mencari nomor togel. Dan setelah pesugihan di Pantai Malang Selatan itu dibatalkan, hari-hari Kang Jemblung ini tetap dilewati dengan teror orang-orang yang selalu menagih hutang ke rumahnya. Hampir setiap hari rumahnya itu selalu didatengin orang, bahkan ada yang sampai menyewa jasa debt collector untuk menagih. Terus ceritanya pernah suatu kali, pada saat Kang Jemblung ini pas nggak ada di rumah, beberapa orang dengan postur tegap tinggi besar itu mendatangi rumah Kang Jemblung. Ini nggak tahu apa yang dilakukan sama orang-orang tersebut. Mereka itu katanya awalnya kayak celingak-celinguk dan kemudian teriak-teriak. Pada saat itu dia ditelepon sama tetangga-tetangganya. Dan tetangganya ini ngasih tahu situasi di rumah Kang Jemblung. Langsunglah Kang Jemblung pulang. Dan pas waktu beliau ini tiba di rumahnya, beliau melihat anak perempuannya yang masih kelas 4 SD itu nangis sesenggukan di pojok kamar. Dan benar-benar kayak anak yang ketakutan. Dicobalah ditenangkan oleh Kang Jemblung, sampai-sampai anaknya Kang Jemblung ini takut kalau dia sendirian di rumah. Nah, ketika melihat anak perempuan yang masih kecil itu terlihat trauma, Kang Jemblung merasa bingung dan beliau merasa kepikiran sekali. Karena mau bagaimanapun, dia ini kan masih anak-anak. Kalau dia harus menghadapi orang yang terlihat sangar, ya pasti dia takut. Kang Jemblung ini berpikir, apa mungkin anakku ini tadi dibentak-bentak sama debt collector, karena biasanya kalau ada tamu, memang yang bukain pintu ya anak perempuannya ini. Disitulah Kang Jemblung itu semakin was-was kalau pas lagi di luar rumah. Takutnya kalau pas misalnya Kang Jemblung keluar rumah, terus anaknya ini didatangin di rumah sama orang-orang yang nggak dikenal, dan akhirnya diintimidasi, beliau kepikiran hal itu. Akhirnya malam hari itu, Kang Jemblung menuju ke rumah Paimin, ke rumah adiknya. Dan seperti biasa, Kang Jemblung selalu minta kopi setiap kali datang ke rumah Paimin. Nah, setelah dibuatkan kopi sama istrinya Paimin, Kang Jemblung itu cerita tentang para debt collector yang masih sering datang ke rumahnya. Diceritakan juga bahwa hal ini berdampak kepada psikologis anak-anaknya Kang Jemblung, yang tidak lain adalah keponakan Paimin juga kan. Paimin di situ mencoba menenangkan Kang Jemblung. Paimin paham banget situasi yang dihadapi kakaknya.
bahwa situasi ini bukan perkara yang mudah untuk diselesaikan. Jadi Paimin cuma bilang, wis to Kang, sabar Kang, ya memang kondisimu ini dalam situasi yang sulit. Tapi ya nggak seharusnya ya mereka itu kasar ke orang lain, apalagi ini loh anak kecil yang nggak tahu apa-apa. Pada saat itu Paimin ini merasa kasihan kepada keponakannya yang masih kecil itu. Ya apalagi keponakannya itu kan masih kecil, apalagi dia seorang perempuan. Takutnya nanti akan jadi trauma ketika dia dewasa. Terus sesaat Kang Cemblung itu diem, terus beliau bilang, lah yo men, ini aku harus gimana lagi yo men, ini aku udah habis-habisan. Dan mereka itu kayak nggak mau tahu, pokoknya minta uangnya dikembalikan. Lah kamu kan tahu sendiri, aku ini nggak pakai uangnya, malah aku kena pulutnya. Nah seolah-olah Kang Cemblung dalam kondisi yang sangat tertekan dan bingung sekali waktu itu. Dan kalau yang ditekan ini Kang Cemblung pribadi, beliau itu nggak masalah. Tapi kalau hal ini sudah menyasar ke keluarga, bahkan kepada anaknya yang masih kecil, Kang Cemblung itu jadi khawatir. Takutnya nanti psikologis anaknya terganggu dalam jangka panjang. Nah, nggak lama Kang Cemblung ngomong seperti itu ke Paimin, beliau ngomong lagi, kira-kira kamu ada cara lain nggak Min? Tapi yang tak tempuh ya jangan gagal lagi. Terus si Paimin ini bilang lah, kemarin kan sebenarnya berhasil Kang, sampean sendiri yang batalin, kata Paimin seperti itu. Terus Kang Cemblung tiba-tiba marah di situ, lah kamu itu gendeng Min, kamu seneng ya kalau aku modar. Kan aku yang diminta jadi tumbal Min. Nah setelah itu Kang Cemblung pun pulang. Sesampainya di rumah sekitar jam 11 malam itu Kang Cemblung ini nggak bisa tidur. Beliau duduk di kursi ruang tamu dan masih kepikiran teror yang datang bertubi-tubi itu. Sesaat kemudian pandangannya ini menuju ke arah foto yang ada di Bigora. Jadi di ruang tamu itu ada foto dia dan juga istri dan juga anaknya. Nah hati Kang Cemblung itu semakin sedih ketika melihat foto keluarga itu. Beliau membayangkan betapa bahagianya pada saat mereka itu bisa kumpul bareng. Terbesitlah dalam pikiran Kang Cemblung, beliau ini pengen pergi. Beliau pengen menenangkan diri dari kejaran orang-orang yang pengen nagih utang. Nah ini tujuan Kang Cemblung. Jadi yang ada di pikiran beliau, beliau harus keluar dari rumah itu. Anaknya bisa dititipkan di Paimin, dan mungkin Kang Cemblung pergi dari rumah untuk beberapa saat. Dan di sisi lain Kang Cemblung itu juga kepikiran anaknya yang masih kecil, gimana kalau dia ditinggal sendirian di rumah. Dan kalaupun pergi ya mau pergi kemana. Awalnya Kang Cemblung masih kepikiran seperti itu. Pokoknya pada saat itu pikiran Kang Cemblung ini benar-benar kacau. Terus beliau ngelihat lagi foto bersama istrinya dan juga anaknya yang terpajang di ruang tamu rumah itu. Dan seketika itu Kang Cemblung ingat, dia ini punya kenalannya itu ada di daerah Tulungagung yang dulu pernah cerita soal penarikan pusaka dari alam gaib. Jadi Kang Cemblung pikirannya ke sana lagi. Kang Cemblung di situ berpikir, mungkin saja dia ini juga bisa narik harta karun yang disembunyikan di alam gaib. Karena Kang Cemblung ini juga pernah dengar bahwa ada harta dari kerajaan masa lalu, terus ini kabarnya hartanya ini disembunyikan oleh bangsa jin supaya nggak bisa diambil oleh para penjajah. Dan nggak tahu sebenarnya apakah cerita ini benar atau enggak. Kang Cemblung cuma mikirnya ya siapa tahu memang benar ada harta karun seperti itu. Karena kita harus memaklumi kondisi orang yang terjepit seperti Kang Cemblung ini pikirannya kemana-mana. Akhirnya 3 hari kemudian, Kang Cemblung ini berangkat ke Tulungagung naik bis. Beliau membawa sebuah tas yang berisi baju ganti, bawa sarung dan juga air minum, dan beberapa perlengkapan yang lain. Dan sebelum berangkat itu, Kang Cemblung ini sempat ngasih pesan ke Paimin bahwa beliau akan pergi keluar kota beberapa hari. Jadi di situ Kang Cemblung bilang ke Paimin untuk supaya ngurusi anaknya. Jadi entah anaknya ini dibawa ke rumah Paimin atau seperti apa, pokoknya yang penting anaknya Kang Cemblung ini selamat supaya nggak diteror lagi oleh debt collector itu. Yang jelas di situ Kang Cemblung pamit, beliau ini pengen menenangkan diri. Nah singkatnya setelah tiba di Tulungagung sekitar jam 4 sore itu, Kang Cemblung ini jalan kaki menuju ke rumah temannya itu. Memang lumayan agak jauh, sekitar 2 kiloan lah dari tempat di mana Kang Cemblung turun di bus itu. Dan setelah sampai di rumah temannya itu ternyata pintu rumahnya itu ketutup. Diketuklah sama Kang Cemblung, dok, assalamualaikum, assalamualaikum. Di situ masih belum ada jawaban dan diketuk lagi beberapa kali dan tetap nggak ada jawaban. Disitulah Kang Cemblung berpikir, wah ini mungkin temannya ini lagi keluar kemana, mungkin cari makan atau beli sesuatu. Akhirnya Kang Cemblung ini nunggu di situ sampai sekitar jam 7 malam, tapi belum juga datang temannya ini. Akhirnya Kang Cemblung itu nyoba melihat ke dalam
rumah itu, dari sela-sela jendela, lampu di dalam rumah itu nyala, tapi lampu di luar itu mati. Akhirnya Kang Jemblong ini memutuskan untuk nyari warung di sekitar situ, dia mau makan dulu, dan sekitar jam setengah 9 atau jam 9 malaman itu, Kang Jemblong balik lagi ke rumah temannya tadi. Diketuk lagi pintunya sambil dia ngucap salam, Assalamualaikum, tapi tetap saja nggak ada jawaban. Nah, disitulah Kang Jemblong memutuskan untuk tidur-tiduran di teras rumahnya itu, berharap kalau nanti temannya pas pulang di malam hari, bisa ketemu Kang Jemblong. Nah, ternyata Kang Jemblong ketiduran sampai pagi. Dan keesokan paginya itu, Kang Jemblong ini dibangunkan sama seorang ibu-ibu yang lagi nyapu halaman. Dan ini kayaknya tetangga yang ada di sekitar sana. Jadi si ibu-ibu tanya, "Lho jenengan ini nyari sinten? Masnya ini nyari siapa kok tidur di sini?" Tanya ibu-ibu itu. Terus Kang Jemblong menjelaskan bahwa dia ini dari Ponorogo, nyari temen yang rumahnya di sini. Tapi diketuk dari tadi, kok nggak ada yang bukain pintu. Ya kita sebut saja nama temannya ini Mas Heri. Di situ ibu-ibu ini menjelaskan bahwa Mas Heri itu posisinya lagi di Jawa Tengah, mengunjungi keluarganya yang ada di sana. Jadi memang nggak ada orang di rumah Mas Heri. Nah, karena Kang Jemblong waktu itu nggak punya nomor HP temannya itu, beliau langsung menuju ke rumahnya. Jadi beliau nggak mengabarkan lebih dulu. Akhirnya Kang Jemblong setelah mendapat kabar ini, beliau pergi dari situ dan berjalan menuju ke arah timur. Jadi karena temannya Mas Heri ini nggak ada di rumah, Kang Jemblong nggak punya tujuan lagi. Dia mau kemana juga bingung. Sedangkan uang yang dia bawa dari rumah itu cuma sekitar 800 ribuan. Cuma cukup untuk makan beberapa hari pikirnya. Nah, Kang Jemblong ini jalan terus tanpa tujuan. Beliau cuma jalan melewati rumah-rumah, kadang juga melewati sawah sampai malam lagi. Dan pada saat malam hari, Kang Jemblong ini tidur di tempat seadanya. Ketika dia ngelihat gardu, dia ngantuk itu, dia tidur di situ. Kadang juga keesokan harinya, dia tidur di musola. Jadi berhari-hari, dia jalan terus, nggak tahu kemana tujuannya. Terus pada satu hari itu, Kang Jemblong ini menuju ke sebuah warung. Kondisinya itu malam, sekitar jam 8-an. Di situ Kang Jemblong ngelihat ada poster penyaluran tenaga kerja luar negeri. Di situ ada sebuah nama PT-nya. Seketika itu juga Kang Jemblong ingat sesuatu, terus dia batin, "Loh, istriku dulu kan tak gadekan di situ." Maksudnya bahasanya ini adalah istrinya digadekan. Maksudnya istrinya Kang Jemblong itu kerja di luar negeri memang, melewati PT ini. Jadi beberapa tahun yang lalu, pada saat mendaftar jadi TKW, istri Kang Jemblong itu menggunakan jasa PT tersebut. Dan Kang Jemblong sendiri yang mengantarkan istrinya ke PT itu, dan alamatnya ada di daerah Blitar. Akhirnya Kang Jemblong ini memutuskan untuk berangkat ke Blitar esok harinya. Karena waktu itu dia jalan dari Tulungagung, ya mungkin sudah dekat dengan Blitar. Akhirnya keesokan harinya, Kang Jemblong ini nggak tahu sendiri apa tujuannya menuju ke perusahaan itu. Pokoknya ya nyampe sana dulu aja lah. Karena dia juga kenal dengan pemimpin perusahaannya. Urusan nanti apa yang harus dilakukan di sana, dipikir belakangan. Siapa tahu nanti di sana ada kerjaan. Akhirnya singkatnya dia sampai di Blitar dan Kang Jemblong itu langsung menuju ke alamat PT ini. Sampai di ruang resepsionis, Kang Jemblong itu menemui karyawan PT tersebut. Ada seorang perempuan usianya sekitar 23 tahun. Terus tiba-tiba Kang Jemblong itu ya kayak biasanya, orangnya ini kan suka banyol, suka bercanda. Pertama kali datang, dia tuh noleh kanan kiri. Terus tanpa basa-basi dia tanya ke mbak-mbak resepsionis ini, "Mbak, saya mau cari orang yang cantik, putih, terus tingginya ya kira-kira 160 cm, kulitnya sawo matang, terus yang agamanya Islam ya, Mbak." Nah, kagetlah mbak-mbak resepsionis ini. Terus dia tuh kayak agak bingung, terus mbak-mbak resepsionis ini jawab, "Mohon maaf Bapak, di sini nih kantor penyaluran tenaga kerja, bukan kantor biro jodoh." Nah, Kang Jemblong ini jawabnya santai, Iya tahu Mbak, makanya saya ini kesini nih nyarinya yang belum nikah, bukan orang yang sudah nikah." Terus mbak resepsionis ini tambah bingung. Nah, ini maksudnya gimana, ada bapak-bapak yang datang kok cari orang yang belum nikah? Nah, ini kan bukan kantor biro jodoh. Akhirnya dia jelaskan lagi, "Pak, mohon maaf, ini bukan kantor biro jodoh, Bapak keliru mungkin. Ini kantor penyaluran tenaga kerja ke luar negeri." Kang Jemblong nggak jawab, dia celinguan. Dia noleh di sekitar ruangan itu, terus akhirnya Kang Jemblong ini nunjuk salah satu foto yang ada di kantor itu sambil bilang, "Nah, itu loh Mbak yang saya maksud." Jadi di situ ada foto ukurannya besar, ada seorang laki-laki pakai jas hitam,
Nah, terus si mbak-mbak ini bilang, oh itu bos kami mbak yang punya perusahaan ini, kata mbak resepsionisnya. Kang Jemblung tanya lagi, mbak tahu nggak siapa namanya? Ya namanya Pak Joko pak. Terus Kang Jemblung ini ngomong dengan santai, ya iya saya tahu, saya kenal Pak Joko, makanya ini yang saya cari mbak, bener kan itu orangnya, saya ini mau cari Pak Joko. Mbak-mbak itu jawab, ya tapi ini bos kami pak, dan orangnya sudah nikah, sudah punya anak. Ya, saya tanya ya, meskipun sudah punya anak kan tetap saja namanya Joko, yang artinya perjaka. Kan nggak mungkin habis punya anak namanya berubah jadi duda. Lah, mbak-mbak resepsionis ini nahan tawan dengar banyolan Kang Jemblung. Mungkin mbak-mbak itu juga geli ketika mendengar jawaban Kang Jemblung, dan akhirnya setelah dihubungi oleh mbak-mbak tersebut, akhirnya Pak Joko itu datang. Awalnya di situ Pak Joko itu lupa-lupa ingat. Gimana orangnya ciri-cirinya? Oh, seperti ini Pak, katanya dari Ponorogo. Oh iya, ya ingat. Nah, akhirnya Pak Joko ini pun datang. Ketika sampai di kantor dan ngelihat Kang Jemblung ada di sana, Pak Joko yang memang sudah kenal sebelumnya dengan Kang Jemblung, beliau senang dan akhirnya menyambut Kang Jemblung. Selanjutnya Kang Jemblung ini diajak masuk di ruang kantornya, terus setelah duduk, Kang Jemblung itu mulai ngobrol dengan Pak Joko. Beliau menceritakan bahwa sebenarnya tujuannya ini bukan ke situ. Ya pokoknya di situ Kang Jemblung menjelaskan kebingungannya, dia dari Tulungagung dan kemudian dia nggak ada tujuan. Tapi karena sudah nanggung jalan dan nggak ketemu orang yang dituju, Kang Jemblung ini mau pulang juga nanggung. Akhirnya dia bilang kalau dia putuskan ke Blitar karena baru saja ngelihat poster PT dari Pak Joko. Nah, karena sudah di luar kota sekalian, beliau ini mau cari peruntungan. Beliau nggak mau pulang tanpa hasil. Siapa tahu dengan menemui Pak Joko ini ada solusi. Dan nggak tahu dengan cara apa, yang penting pokoknya bisa pulang bawa hasil. Kalaupun belum pada hasil, ya lebih baik dia nggak pulang. Terus Pak Joko ini sempat tanya, lah terus jenengan ini loh kalau nggak mau pulang, mau tidur di mana? Kang Jemblung menjelaskan, ya tidurnya bebas Pak, bisa di mana aja, bisa di masjid, musola, bisa di pos kamling, bisa juga di teras rumah orang. Nah memang Kang Jemblung ini sejak muda itu sudah bermain di jalanan. Kenalannya itu ya sopir angkot, tukang ojek, pengamen, kernet, bahkan preman-preman pasar dan juga terminal itu rata-rata kenal semua dengan Kang Jemblung. Jadi kehidupan jalanan itu bukan hal yang asing bagi Kang Jemblung. Nah waktu itu Pak Joko menjelaskan bahwasanya memang nggak ada lowongan di tempat kerjanya. Kalaupun ada lowongan, kebanyakan Pak Joko itu selalu nyarinya karyawan perempuan. Jadi di situ karena merasa kasihan, Pak Joko ini cuma bisa menawarkan supaya Kang Jemblung itu menempati rumah adiknya untuk sementara sambil cari kerja di sekitar Blitar. Kebetulan rumah adiknya Pak Joko itu kosong, sudah beberapa tahun nggak ditinggali. Nah, pikiran Pak Joko, kalau seandainya rumah ini ditempati, paling nggak rumah itu bisa terawat lah sedikit-sedikit, daripada tidak ditinggali. Akhirnya dengan senang hati Kang Jemblung menerima tawaran dari Pak Joko. Tapi untuk urusan makan sehari-hari, Kang Jemblung ini disuruh untuk mengusahakan sendiri. Padahal sebenarnya Pak Joko juga ngasih subsidi sedikit-sedikit. Jadi ceritanya, rumah itu adalah rumah adiknya Pak Joko, dan sekitar 4 tahun sebelumnya adik dan juga istrinya ini pergi ke luar negeri untuk bekerja di sana. Sedangkan anaknya tinggal bersama neneknya. Jadi rumah itu nggak ada yang menempati selama 4 tahun. Nah, cuma seminggu sekali kadang-kadang dibersihkan sama anak buahnya Pak Joko. Singkat cerita, Kang Jemblung diantarkan oleh Pak Joko ke rumah itu. Jadi letak rumahnya itu bukan di pinggir atau protokol jalan besar, bukan. Rumahnya ini jauh dari pusat kota, agak ke pinggir. Dan dari jalan besar itu masuk ke area pemukiman. Terus setibanya di depan rumah itu, Kang Jemblung berdiri di samping pagar nunggu Pak Joko buka gerbangnya. Rumahnya ini kalau dibilang rumah jadul juga enggak. Tapi kalau dibilang bangunan baru, ya juga enggak. Ya kira-kira rumahnya itu kayak bangunan era 60-70-an lah. Di depan teras rumah itu ada pohon mangga yang enggak terlalu besar. Dan lantai di rumah ini sudah keramik semua. Setelah itu Pak Joko buka pintu dan mempersilahkan Kang Jemblung masuk. Ternyata di dalam rumah itu rapi. Ada kursi sofa yang warnanya coklat, ada TV di samping lemari, ada juga foto keluarga dan beberapa hiasan dinding. Dan semuanya itu kelihatan rapi, cuman kotor. Dan gak ada tanda-tanda kumuh. Jadi denah bangunan ini di depan itu teras rumah, terus ruang tamunya itu bersambung dengan ruang keluarga, dan di belakang sendiri ada dapur dan juga ada kamar mandi. Sebenarnya ada 3 kamar, yaitu 2 kamar di ruang tengah dan 1 kamar di dekat dapur. Tapi kamar yang di dekat dapur itu dijadikan gudang. Jadi hanya tersisa 2 kamar di ruang tengah. Dan paling ujung sendiri di sebelah kamar mandi itu ada pintu menuju ke belakang rumah. Waktu itu Kang Jemblung belum ngeliat
kira-kira ada apa di balik pintu itu. Karena pada saat itu ya kondisinya ini cukup larut malam, akhirnya Pak Joko itu mempersilahkan Kang Jemblung untuk tidur di sana, dan Pak Joko pun pamit pulang, terus menitipkan rumah itu untuk ditempati Kang Jemblung. Setelah itu Kang Jemblung mempersiapkan diri untuk tidur, beliau ini milih kamar nomor 2 dari depan. Nah, malam itu ketika menempati rumah ini, nggak ada kejadian atau hal aneh yang beliau alami. Terus keesokan harinya, Kang Jemblung ini mulai bersih-bersih rumah. Beliau mulai nata kembali barang-barang yang sempat ditutup kain, beliau membersihkan barang-barang yang sudah berdebu, sudah kotor. Pada saat Kang Jemblung masuk di kamar yang paling belakang, yang difungsikan untuk gudang itu, beliau mengakui bahwa hawa di ruang itu lembab dan pengap. Kang Jemblung di situ mulai nyari perabot rumah tangga, barangkali ada yang bisa digunakan. Selanjutnya barang-barang yang nggak dipakai ini itu tetap dibiarkan di gudang. Nah, ketika Kang Jemblung nyari barang di gudang, beliau melihat ada 3 lemari kayu tua yang ukurannya besar-besar. Karena pada saat itu Kang Jemblung nggak menemukan peralatan untuk masak, beliau mikirnya mungkin ada beberapa peralatan masak ini yang disimpan di salah satu lemari itu. Akhirnya dibukalah satu persatu lemari itu, tapi ada 1 lemari yang kondisinya itu gembokan, digembok. Padahal 2 lemari yang lain ini nggak digembok. Pertanyaannya, kenapa kok lemari yang satu ini digembok? Berarti kan ada barang berharganya di situ. Kang Jemblung mikirnya, ini apa mungkin ada sesuatu yang berharga di situ? Mungkin sertifikat rumah, emas, atau perhiasan. Ini pikirnya sudah seperti itu. Tapi kalau dipikir-pikir lagi, mana mungkin ada barang-barang berharga kalau misalnya ada sertifikat rumah, emas-emasan, atau yang lainnya disimpan di gudang dan nggak dibawa? Kan nggak mungkin. Harusnya kan ini disimpan di lemari yang mudah dijangkau, atau kalau memang rumah dikosongkan ya pastinya dititipkan di keluarganya. Nah, diperkirakan lemari ini sudah lama sekali nggak dipakai. Kondisinya memang masih bagus, tapi setelah diperhatikan yang bikin aneh itu adalah ada gambar di situ atau ukiran yang ada di pintu lemari itu. Gambarnya ini atau ukirannya ini itu kayak ada sketsa wajah. Tapi sketsa wajah ini bukan seperti sketsa wajah manusia. Jadi lebih mirip kayak makhluk lain. Dan di sekitar sketsa wajah itu terdapat semacam pola tertentu. Jadi seolah pola ini itu kayak membentuk sebuah simbol. Sempat Kang Jemblung itu mikir, dia akan membuka paksa gembok tersebut. Tapi karena Kang Jemblung ini nggak nyaman untuk membuka barang pribadi orang lain, akhirnya Kang Jemblung mengurungkan niatnya, dan dia pun keluar dari gudang tersebut. Ketika Kang Jemblung keluar dari gudang, terus beliau itu ngelihat pintu yang tadi malam belum sempat dibuka. Akhirnya Kang Jemblung bukalah pintu yang ada di belakang, ternyata di belakang itu adalah tegalan belakang rumah, atau semacam kebun kecil yang tidak terurus. Nggak ada pagar pembatas di situ, jadi lokasinya itu kayak umumnya tegalan di belakang rumah yang ditumbuhi dengan semak belukar. Ada juga pohon besar seperti pohon jati, pohon mangga, dan juga pohon pete. Nah, selang beberapa hari, Kang Jemblung menempati rumah itu, nggak ada satupun kejadian mistis yang beliau alami. Tapi tepat 1 minggu, beliau mengalami hal aneh. Jadi ceritanya di tengah malam itu ada suara benda kayak berjatuhan dari arah dapur. Tapi suaranya itu bukan suara barang pecah belah. Suaranya ini lebih mirip suara benda tumpul yang jatuh. Suaranya itu klodak-klodak. Tapi Kang Jemblung cuek ketika mendengar ini. Pada waktu kondisi Kang Jemblung itu hampir tertidur lelap, beliau itu dengar ada suara pintu yang digedor-gedor, dok. Disitulah Kang Jemblung kaget. Suara ini bukan kayak ketukan pintu, lebih seperti kayak gebrakan atau gedoran. Akhirnya Kang Jemblung pun keluar dari kamar dan mencari arah sumber suaranya. Ternyata suaranya ini berasal dari gudang belakang. Terus ketika Kang Jemblung mendekat ke arah gudang itu, suara itu masih terdengar, masih ada gedoran, duk. Dan Kang Jemblung pun langsung masuk gudang tersebut, lampu dinyalakan, ternyata suaranya ini langsung hilang. Kang Jemblung pun dengan rasa yang agak jengkel, beliau itu bergumam dalam hati. Orang ngajar ngagetin orang tidur aja, kalau kamu mau nakutin, kamu salah orang kamu. Dia ini ngomong sendiri sama lemari, karena nggak tahu kenapa, dia merasa ada sesuatu di dalam lemari ini, yang Kang Jemblung yakin pasti suara tadi itu berasal dari lemari yang aneh ini. Nah, posisinya Kang Jemblung itu masih sambil berdiri di dalam gudang itu. Dan pada waktu Kang Jemblung ini mau keluar dan mau nutup pintu gudang, suara ini muncul lagi, duk. Langsunglah Kang Jemblung ini berbalik dan nyari dari mana sumber suara itu. Nah, setelah diamati dengan seksama, ternyata memang benar dugaan Kang Jemblung di awal.
Jadi suara ini berasal dari lemari yang ada simbol-simbol aneh itu, dan ada ukiran yang mirip pola tertentu itu. Dan yang aneh lagi, bersamaan dengan suara itu, lemarinya itu agak bergerak. Jadi kayak ada sesuatu di dalam lemari yang kayak mau keluar. Nah, Kang Jemblong ini sempat mikir, lah ini tikus atau binatang apa? Masa iya tuan rumah itu nyimpen binatang di dalam lemari ini? Akhirnya di situ diperhatikan terus oleh Kang Jemblong, dan memang benar, ada suara dari dalam lemari itu. Seolah-olah ada sesuatu yang mencoba untuk membuka pintu lemari ini dari dalam. Akhirnya Kang Jemblong pun balik ke kamar dan dia tidur lagi. Terus beberapa hari kemudian Kang Jemblong ini mendengar hal itu lagi. Jadi dia mendengar lagi suara kayak gedoran pintu. Tapi Kang Jemblong mengabaikan hal ini. Dan gak berselang lama ada suara erangan kayak semacam suara harimau. Nah, suaranya itu kayaknya dari luar rumah. Karena suaranya itu terdengar agak jauh. Tapi hal itu juga diabaikan oleh Kang Jemblong. Nah, kejadian yang seperti ini itu terjadi beberapa hari sekali. Kadang terjadinya 2 hari sekali, kadang 3 hari sekali. Dan kejadiannya itu selalu di antara sekitar jam 11 malam sampai sekitar jam 2 dini hari. Dan pasti setelah mendengar suara gedoran dari lemari itu, langsung muncul suara seperti erangan macan. Nah, tapi semua itu nggak menjadikan Kang Jemblong takut. Ya memang karakter orangnya ini cuek dengan hal-hal yang seperti itu. Akhirnya selang beberapa hari kemudian Pak Joko ini datang mengunjungi Kang Jemblong. Terus di kesempatan inilah Kang Jemblong ini menceritakan semua kejadian mistis yang dialami di rumah itu. Awalnya Pak Joko ini tanya, gimana Mas? Sudah ada kerjaan belum? Belum ada Pak, ini masih nyari-nyari. Akhirnya Kang Jemblong cerita soal kejadian mistis yang dia alami. Termasuk tentang suara gedoran dari lemari kayu yang ada di gudang. Akhirnya Kang Jemblong ini minta izin ke Pak Joko. Dia penasaran, dia pengen buka lemari itu. Nggak tahu apakah Pak Joko ini mengetahui hal tersebut, atau memang beliau sama sekali nggak tahu, karena katanya ini adalah rumah adiknya. Tapi sebelum Kang Jemblong minta izin, dia sudah tanya-tanya dulu isi dari lemari itu. Takutnya nanti ada surat berharga atau perhiasan yang disimpan di situ. Dan Pak Joko menjelaskan bahwa setahu dia nggak ada surat berharga ataupun perhiasan yang disimpan di rumah tersebut. Karena pada saat adiknya Pak Joko keluar negeri itu, semua barang berharga dan surat berharga sudah dititipkan di Pak Joko. Pada akhirnya ya Pak Joko memberikan izin kepada Kang Jemblong untuk buka lemari kalau ada sesuatu yang mengganggu memang. Nah, dikhawatirkan yang ada di pikiran Pak Joko mungkin memang ada binatang atau tikus yang bersarang di rumah itu. Karena sejarah rumah itu ya rumah biasa, nggak ada sejarah mistis atau bekas rumah tragedi. Ya mungkin karena beberapa tahun nggak ditinggali, bisa jadi ada binatang liar yang masuk dan bersarang di lemari tersebut atau di rumah itu. Nah, akhirnya setelah mendapat izin dari Pak Joko, Kang Jemblong ini berniat kalau malam nanti terdengar suara itu lagi, Kang Jemblong akan membuka paksa gemboknya. Dia akan paksa bongkar lemari itu. Karena Pak Joko sendiri juga nggak tahu kunci lemarinya di mana. Akhirnya malam pun tiba, Kang Jemblong waktu itu masih nonton TV sambil ngopi dan sambil ngerokok santai. Sekitar jam 10 malam, Kang Jemblong sudah mulai ngantuk. Dan akhirnya dia pun ketiduran di depan TV. Nah, di tengah malam itu Kang Jemblong kebangun gara-gara dia ini mendengar ada suara dari dalam gudang. Suaranya ya masih sama kayak yang kemarin-kemarin. Akhirnya tanpa pikir panjang, Kang Jemblong langsung nyari alat untuk buka paksa gembok lemari itu. Dia nyari palu, nyari linggis, pokoknya nyari apapun itu. Yang penting dia nyari alat untuk bisa buka lemari ini. Setelah dia dapat palu, Kang Jemblong mendekat ke lemari, dan suara yang terdengar dari lemari itu makin kenceng. Jadi makin kayak digedor-gedor. Kang Jemblong langsung mukul gembok itu pakai palu berkali-kali. Jadi gembok itu dipukul paksa, tapi tetap nggak bisa lepas. Akhirnya dicoba dicongkel pakai linggis, tapi juga tetap nggak bisa. Kang Jemblong di situ sudah merasa kok ada yang aneh. Gembok ini nggak bisa dirusak, padahal gemboknya ini kecil. Karena Kang Jemblong waktu itu merasa ada yang janggal, dia sempat diam sebentar. Dia sempat pikir, ini gembok ini loh cuma seukuran korek api biasa, kok nggak bisa dibuka. Sedangkan gembok yang lebih besar, ini bisa dibuka dengan gampang. Menggunakan palu pun bisa. Nah, karena waktu itu berkali-kali dia sudah coba dan nggak bisa dibuka, Kang Jemblong pun akhirnya nepuk-nepuk lemari itu, persis di bagian sketsa wajah yang terukir di situ dengan telapak tangannya. Pada saat menepuk-nepuk lemari itu, Kang Jemblong ini sambil ngomong, ya wes, tunggu ya, besok ya, kita lihat
Apa kamu masih bisa ganggu? Kalau kamu masih tetap ganggu, awas kamu ya. Kang Jemblung ini nada bicaranya itu kayak ngancam. Karena beliau berpikir dia sudah dapat izin dari tuan rumah. Kalau ada hal yang nggak beres, Kang Jemblung bakal mengambil tindakan yang diperlukan. Akhirnya keesokan harinya Kang Jemblung pergi ke toko, dia beli rokok dan juga beberapa perlengkapan kebutuhan, termasuk dia beli alat tambahan untuk buka lemari itu. Nah, malam itu sengajalah Kang Jemblung ini melean. Beliau nggak tidur untuk berjaga-jaga kalau lemari ini bunyi lagi. Dan benar ternyata sekitar jam 11 malam lebih, ada suara gemeluduk lagi dari dalam lemari. Dan itu jelas banget, duduk kayak ada orang yang gedor dari dalam lemari. Langsunglah Kang Jemblung ini cepet-cepetan masuk ke dalam gudang. Beliau cuma berdiri di depan lemari sambil ngomong, ini peringatan terakhir ya, kalau kamu tetap nggak berhenti. Belum sempat Kang Jemblung menyelesaikan omongannya itu, suara dari dalam lemari itu semakin kenceng, kayak ngece Kang Jemblung. Dok, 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 dok. Kenceng banget suaranya. Dia ini kalau dipikir-pikir memang agak lucu. Kang Jemblung ini ribet dengan lemari selama berhari-hari. Akhirnya dari situ seolah-olah ketika lemari ini mengeluarkan suara yang seperti ini, seolah-olah ngece, dan seolah-olah suara itu menjawab tantangan Kang Jemblung. Kang Jemblung malah ngomong, malah ngelunjak. Oke, kalau itu maumu. Kang Jemblung ini cepet-cepetan keluar dari gudang, terus dia balik lagi, sambil tangan kanan itu nenteng sebuah jerigen kecil yang isinya bensin. Dan tangan kirinya ini nenteng geraji, terus diletakkan di dekat lemari. Kang Jemblung ini kembali menepuk lemari itu. Wes ya, tak geraji kamu, tak potong-potong. Kalau perlu tak jadikan kayu bakar kamu. Dan kalau dipotong masih nggak mempan, ini sudah tak siapkan bensin, tak bakar langsung. Kang Jemblung mikirnya realistis. Nggak mungkin lah kayu kok nggak terbakar. Karena ini adalah jurus terakhir yang bisa dilakukan, rencana Kang Jemblung, lemari ini mau digeraji. Dan akhirnya dipotong jadi beberapa bagian, kemudian akan dijadikan kayu bakar. Nah, dari situlah Kang Jemblung ini keluar gudang, dia ambil korek yang terletak di dapur. Pas balik, Kang Jemblung kaget. Nah, tiba-tiba pintu lemari ini sudah kebuka. Jadi lemari ini ada satu ruang rahasia untuk menyimpan barang. Letaknya itu ada di bawah sendiri yang dilapisi semacam triplek. Setelah dibuka, Kang Jemblung ngelihat ada sebuah kotak kayu tua di situ. Nah, Pak Bisma menjelaskan bahwa ada tempat yang dianggap angker oleh warga sekitar. Lokasinya itu di dekat rumpun bambu. Jadi beliau itu bilang ke Kang Jemblung, ya barangkali nanti jenengan dikasih nomor togel atau apalah. Mendengar hal ini, Kang Jemblung itu kayak dapat angin segar. Mungkin inilah kesempatan yang selama ini ditunggu-tunggu. Akhirnya ditunjukkan langsung bahwa Kang Jemblung ini dapat koin emas dari hasil ritual. Ketika melihat koin itu, Pak Bisma kaget. Loh Kang, sampean berhasil loh Kang dapat koin emas. Dapatnya gimana Kang? Coba cerita Kang. Pak Bisma juga kaget waktu itu.